Mipum siarnak a tumpi 19. Cawlasen ih vutcam. Bawipa in Moses le Aaron hnenah a hnuailam ih daan pawl Israel mi hnenih pe dingah thu a pek. Raitluangmi le hna a ṭuan hrih lomi cawlasen rak keng hai sehla puithiam Eleazar hnenah pe hai seh. Riahhmun lengah an suahpi pei ih Eleazar hmaiah an that pei. Cule Eleazar in a thisen hrekkhat cu a lak pei ih puanthlam hmailam ahcun a mehtawk in vei sarih tiang a theh pei. A sa zet in a vun le a tit, a thisen le a sungril pawl thawn puithiam hmuh ngah rori ahcun ur thluh a si pei. Cule puithiam in sidar thing, hisop thingṭek le puanset a lak pei ih meisa sungah cun a paih pei. Cuih hnuah a hnipuan a sawp pei ih ti a bual ṭheh hnuah riahhmun ah a kir sal pei. Asinain cuih zanlam tiang cu mithiang fai lo a si ding. Caw a thattu pa khal in a hnipuan a sawp pei ih ti a bual pei. Asinain cuih zanlam tiang cu mithiang fai lo a si ve pei. Cun a thianghlim pa pakhat in cawsen ih vutcam cu a lak pei ih riahhmun leng hmun thiangfai ah a ret pei. Cumi cu Israel mi pawl in thianfainak hrangih tidai an hmang tikah cuih tidai thianfaiternak ah an hmang pei. Cumi cu sual thianfainak hrangih urmi a si. Cuih vutcam a latu cun a hnipuan a sawp pei, asinain cuih zanlam tiang cu mithiang fai lo a si pei. Hi daan cu Israel mi siseh, an lakih ummi ramdang mi siseh, kumkhua in an thlun dingmi a si. Miruak an tham tikah. Miruak a daihtu cu ni sarih sung mithiang fai lo a si pei. Thianfaiternak tidai in ni thumnak ni le ni sarihnak ni ah a thiangfai awkter ding ih cuticun mithiang fai ah a cang ding. Asinain ni thumnak ni le ni sarihnak ni ah a thiangfai awkter lo a si ahcun mithiang fai lo a si pei. Miruak a daihtu cu thianfainak tidai a toih awk lo ahcun mithiang fai lo a si ringring. Bawipa ih thukam retnak puanthlam a borhhlawhter ruangah Bawipa ih minung lakah siarcih a si nawn lo pei. Mi pakhatkhat a deuthlam sungih a thi ahcun, a thi lai ih a deuthlam sungih a ummi siseh, a leng ihsin a run lutmi siseh, ni sarih sung cu mithiang fai lo an si pei. Sin a nei lomi palang le beel khal an thiangfai ve lo a si. Cubangtuk ṭhiamṭhiam in riahhmun lengah mi pakhatkhat hriamhma in siseh, mahte thi in siseh, a thi ih cuih ruak a thamtu cu ni sarih sung mithiang fai lo a si pei. Milai ruh siseh, milai thlan siseh, a thamtu cu ni sarih sung mithiang fai lo a si pei. Hi bangtuk ih thianfai lonak a um tikah sual thianfainak dingih urmi cawsen ih vutcam an lo pek ih beel sungih an ret hnuah tidai fai an burh pei. A hmaisa ah a thiangfaimi mi pakhat in hisop thingṭek pakhat la tahratin cuih tidai sungah a hnim pei ih deuthlam le a sungih ummi thilri hmuahhmuah le minung pawl a theh thluh pei. A neta ah a thiangfaimi midang pakhat in tidai cu a lak pei ih mi ruh le miruak le thlan a thamtu cu a theh pei. Cun a thiangfaimi mi pakhat in ni thumnak ni le ni sarihnak ni ah cuih tidai cun mithiangfai lo cu a theh pei. Ni sarihnak ni ahcun cupa cu a thiangfaiter ding ih a hnipuan a sawp hnuah ti a kholh aw pei ih zanlam ni tla ah mithiangfai a cang pei. Mi pakhatkhat mithiangfai lo a si ih thianfainak tidai in a kholh aw lo ahcun thianfaitermi a si lo ruangah mithiangfai lo ringring a si. Cubangtuk mi cu Bawipa ih puanthlam a borhhlawhter ruangah Pathian ih minung lakah siarcih ding a si nawn lo pei. Hi daan cu a kumkhua ih nan thlun dingmi a si. Cule thianfaihnak tidai a thehtu khal in a hnipuan a sawp thluh pei. Hi tidai a thamtu cu zanlam tiang mithiangfai lo a si pei. Ziangkhal mithiangfai lo ih thammi pohpoh cu a thiangfai lo pei ih zokhal cumi a thamtu pohpoh cu zanlam tiang mithiangfai lo a si pei. Mipum siarnak a tumpi 19.